Perbaikan jalan kebun sawit, stok material kurang. Bagaimana solusinya? Jalan perkebunan ini makin parah saja kondisinya. Kalau begini terus, truk angkut buah sawit bisa terjebak. Hari ini rencananya kita mau perbaiki jalan, tapi stok material baru saja diambil dari sungai dan sepertinya belum cukup. Pak, materialnya sepertinya kurang. Sungai lagi surut, nggak bisa ambil banyak. Kalau gitu kita coba maksimalkan yang ada dulu. Kalau kurang, kita cari alternatif. Jalan ini harus segera diperbaiki, apalagi musim panen lagi tinggi. Kalau jalan rusak, distribusi buah sawit bisa terhambat. Oke, kita cari alternatif material terdekat. Mungkin ada tumpukan material bekas yang masih bisa dipakai. Kalau perlu, kita ajukan permintaan tambahan material ke manajemen. Memperbaiki jalan perkebunan itu penting untuk kelancaran operasional. Kalau ada kendala seperti material kurang, kita harus cepat mencari solusi. Semoga perbaikan ini bisa bermanfaat buat semua yang bekerja di sini. Jangan lupa like, share, dan subscribe untuk konten menarik lainnya seputar perkebunan kelapa sawit.